Ende sian si Daud, sai di alusi Adonai maho di ari hagorotan. Sai di patimbul goar di debata ni si Jakob maho. Di tongoson matuho panupahion sian bagas habadiaon. Jala ditukul ho sian Sion. Sai magnikot maibana di sude aka peleanmu si panganon. Sai talmisma di rohana aka peleanmu si tutungon. Seela. Sai di leon matuho si subut roham. Jala di pasaut nasa sakap mi. Asa maria ia hita mi dahatu aon mi. Jala mamior hon tonggol. Mangasaon goar ni debatatai. Sai di pasaut Adonai ma nasa pangidoanmu. Nuaeng pe huboto takas. Na tinupahan ni Adonai miniahan nai. Sai alusan na doibana sian akka langit habadiao nai. Maghiti-hiti aka pangabahan di hatuaon si nisiamunna. Mga saun hureta dohot huda do yanggo nasida, ala yanggo hita, goag ni Adonai, debatatai do itaingot. Magtukapan jala magtinggangan iyanggo nasida, ala yanggo hita, tong do masih sohot jongjong, say tupai magajai ali Adonai, say alusi mahami di ari pangalua-aluan nami.